Лараме паччахь Рамзан Ахматович, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Делера салам маршалла ду хьуна. Лараме паччахь, со Ӏимран Арслан ву, Берт групп хьалхавалларг ву со. Лараме паччахь, тхан тховса гулделла, хьайга хаийтархьама тхуна кеста хабар кхаьчча, Америкиса, иза Делан мостагӀчо хьо хьан дезал блэк-лист тӀе диллина аьлла. Тхо хаийта дахкаш ду хьайга, иншааллахӀ, и боккха кхаъ бу хьо нийса некъа тӀехь хилар а. Хаийта дахкаш ду тхо, тхо и хӀуманна реза дац, ла реза хир а дац. Реза муха хуьлу тхо, хьан санна халкъан махкан таг, яхь-йихь, гӀиллакх долуш Америкис блэк-лист тӀе вилла. Тоьар ду, ахьа Ахьмад-Хьаьжис хаьржина некъ, и къобалбина, и айбаш дӀагӀуш ву хьо, Дала сий дойла хьан, Дала ког хӀоттойла хьан, тхо хьуна вошалла а, гӀончахала кийча ду хьуна, иншааллахӀ таӀала. Цундела Делан мостагӀана а, даккха хьан мостагӀана хӀиттарена оха а, Ахмад! Сила! Аллаху акбар!